Hey, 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 my people, how una dey na? I greet una according to una time o. Time gist don come again, my people. I don come with another aproko again. Una know say this place na aproko center. We dey talk about celebrities, about their dirty lineage wey dem dey hang for inside, and about their good news o. No be only the bad ones we dey talk here, my people. Today, my people, we still dey talk about Yul Edochie matter, the legend son wey we know as the legend himself, Pete Edochie, his son wey dem dey call the last son, wey dem dey call Yul Edochie. My people, today, Yul Edochie papa himself, which is Pete Edochie, don come out again, don come tender public apology to May family. Say make dem abeg, make dem forgive his son. Say his son, e dey very, very sorry o. E dey deeply sorry. Say wetin dem dey reason no be so e take happen. Make dem abeg, make dem forgive his son, make dem accept his son back. Una know say, my people, in case you no watch that video yesterday, go watch am. When I drop, when dem say Yul take go back to Lagos, as e hear say May don date am, May go travel go obodo oyibo, na so Yul run come back o. E come go even see May family. Na there dem chase am comot for the compound, say make him go meet May. Anything wey May talk, na that one dem go take do something. Say dem no get wetin dem wan talk for the matter. If May say im accept you back as im husband, the family go gladly welcome you back. But if she say she no dey do again, then oga, find your way. My people, you don see matter. Na this one don make im papa don come out today again now, come beg now, my people. See matter. See water don pass garri. Me, I no dey understand these people, my people, because the thing, e dey shockalize me. I think say area don cool, everywhere don dey okay before im papa accept to go dey follow Judy Austin dey do movie. Me, I dey think say dem don settle everywhere. Even the family now, May family, if they see this one, how they go take forgive una? Na im make the May family now dey pursue him and im papa dey go, because dem no go fit accept. Na e be like say una dey make mockery of their daughter. My people, see matter na, make una reason am. E no get anybody wey blood dey flow for im body or wey im conscience still dey alive wey e no go reason am na. How una take dey mock May Edochie? Because no be small una dey mock that lady just because say she quiet. No be say she no get sense, no be say she no get wetin she dey talk. She just dey reserve because internet, dem dey keep something forever because of her children wey go grow come meet things wey go happen. So she just dey try to set the record straight. Make no be like say tomorrow out of vaccination or out of, na im make this parable dey say dem no dey scratch body the way take dey scratch person. If dem scratch am, e go pee. Make no come be say as the body dey scratch am so, make she no go scratch am, then later she go come dey feel the pain. You understand? Na im make the woman dey dey careful of everything wey she dey drop. You dey see am, if you wan still reply Yul Edochie anytime wey e still post, una remember, e dey get as e take dey drop her own post. She dey drop am accordingly. Una dey see the two times wey e don reply May for social media, the way e take dey talk am, wey e come let us know say nobody go fit make him accept polygamy, say nothing wey go make am accept polygamy. The second one again, e still let us know say nobody go fit cajole am to accept polygamy. Even though say dem get join build house, nobody go fit make am. So my people, una dey see how the matter dey go both ways, how the woman take refuse all those things. But una dey get am say the family dey aware, dem dey watch all those things. You no fit sacrifice for your wife, na you dey want make dem come sacrifice for you. My people, you dey see the matter. Na im make when Pete Edochie now don come out now come dey beg the May family, na im make dem still chase the papa come out, make the papa go. Say im papa know wetin be the problem, na im be the cause of im pikin failed marriage. Hey, my people, una know say dem don first tell am this word before. Na im come out say im no be the cause, so say im no know anything about this thing. Say na suddenly na im son introduce am to Judy Austin when the whole thing don already ripe. My people, una know say na that kind lie we first see here before, until Judy Austin come post pictures wey we come take see say na lie o, dem know everything. Una know say the time when Pete Edochie say he wan go carry his son meet him papa, he say na now him papa dey meet am when the pikin don almost dey 1 year. We come dey believe say, ah, na truth. Pete Edochie no even dey aware of this matter. Say na only, you know, Yul Edochie and Judy Austin na im dey aware of this matter. So we just dey put e papa for inside this matter. Now, until when Judy Austin come post picture that day, my people, the thing come shockalize us say even when Star Dike dey baby sef, e don go dey visit Pete Edochie. So who dem come dey fool for this matter? My people, na im make May family, all this one don, dem don take action now. Dem come tell dem say anything wey May decide, na that one dem go use o. If May say no, no is no. If May say yes, yes is yes. My people, una dey see matter wey dey happen. So na im make me dey reason am say this man know wetin e dey do. Why e dey come out, dey go back, come back, dey beg say make dem forgive his son, say his son no know wetin e dey do. Your son no know wetin you dey do, but you dey support am in a style. Wetin go make you follow Judy Austin even do that movie? Na mock una mock May. If una no know wetin una do for there, and una expect na make the family of May dey happy now say, ah, we wan accept this our in-law back. My people, how una dey see this matter? How una dey reason this matter? How Pete Edochie and his son dey take dey treat May, my people? No be small matter o, but una know say May na woman wey be go-getter, she no send o, because Yul be dey think say if this thing happen, say May go dey depressed, e no get any option but to accept him back. But e no know say na, dem say every disappointment is a blessing. E no know say na this place God want for open May road, wey May go take dey make millions, wey she go take turn to celebrity overnight. Because a lot of people no really know May before. Na this saga come bring her face come out. My people, una dey see how the matter dey be now. Wetin Pete Edochie dey beg for now, that one me no understand. Wetin una dey try dey beg of? This woman don give una a guideline, or e don tell una say see her rules and regulations, see wetin she go fit take, see wetin she no go fit take. Una no wan accept. Then hey, make your son move on, make e continue with Igbaza queen wey be Judy Austin. Make dem continue their marriage, make dem leave Queen May alone, make she continue her life and make she dey enjoy herself dey go. My people, wetin una think for this matter? Because this one, na be water don pass garri, because the thing, e don dey get as e dey be, e don dey get K-leg, because we dey feel say this matter na small thing before. Now e don get branches, e don get everywhere full gboku. But before I go continue, my people, make I greet my correct correct people wey dey the house. Make e no be like say Time Gist no get respect. How una dey now? I greet una according to una time, una good morning, una good afternoon, according to where una dey watch me for. If today na your first time when you dey come across my channel, or you don dey watch me for long, you never subscribe, abeg make you do me favor, make you hit on the subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una. I no take una love for granted o. As una dey support me, na so good good thing go dey follow una. My people, una don see the matter when Pete Edochie, the legend himself, the Odogwu himself, when e don take come out, the lion, the lioness of Africa, as his son take dey, you know, dey describe am, dey take dey praise am. My people, when e don come out now, come still dey beg May family. How una dey reason this matter? Because for me, I feel say e dey pointless, so e no dey, no meaning for am. Because the woman don tell una wetin e want. If una really love this woman, as you dey talk now, say na one of your best daughter-in-law, as you dey claim am now, then why you no tell your son make e do the needful? Mouth wey e take talk say e na full polygamist, if e come use that mouth take talk say e don change, e no be full polygamist, nobody go beat am. Na talk dem go talk, everybody go rest. Because the online in-law wey e dey try to please now, most of e no know them, or the social media wey e dey try to impress, wey dem take dey live fake life, when fake life full everywhere. Now she in dey now, e dey get sleepless night now, just to impress online people now. In dey get sleepless night. My people, how una dey see this matter? Na im be the tori wey dey o. May God not let us dey live fake life. As Yul Edochie and Judy Austin dey live fake life now. Even the papa now don join now. When dem take dey go talk go this side, talk go this side, person no come know which one be truth. My people, wetin una think for the matter? How dem dey treat May Edochie and all this matter? May May forgive them, accept them back. Wetin una reason? Una know say for this place, I dey always talk and say everybody dey entitled to his or her opinion. Wetin una think for this matter, my people? Make una tell me o, make una put am for the comment section. Make we gist the tori for there finish. Abeg, make una no forget to help me share my video. Make una no forget to like. Make una no forget to share am to una community, to una village people. Make una also like also. My people, una don see the tori wey dey, wey I don carry come. Wey Pete Edochie don come again, come dey beg May family, make dem forgive his son, say his son no know wetin e dey do. My people, how you reason this matter? How true be this one? Make we discuss am for the comment section. And make all of una stay safe o. I go see una for my next video. Una bye bye yo.